El pez lemon, a.k.a. el pez citrun. Niitä arvoitte, miksi mä tein sellaisen videon ja miksi mä vaihtaisin enää nimeä. Yksi asi, miksi mä vaihtaisin enää nimeä. Ja yksi asi, miksi mä vaihtaisin enää nimeä. Lihtsalt, et jaa. Oli vaja seda teha. Sest, et mu nimi... Ütlesid mõned inimesed, et ma nimi oli liiga pikk. Sellepärast ma vahetasin selle LPS Citrun, aka LPS Lemon. Aga te võite mind kutsuda LPS Citrun. Jah. Ma enne tahtsingi panna LPS Citrun. Aga siis on parem LPS Lemon. Ma tahtsin enne panna LPS Majestic Lemon, aga siis, sest ma sain selle idee pärast LPS pärast Majestic Melon. Ja ta on MLP tuber ja ta on sõbranna Alice LPS, kes on ka väga hea YouTuber, te peate teda vaatama. Kui te teate ingliskeelt, mina nagu tean väga, aga ja... Ma ei saa rääkida väga hästi, aga ja teine asi. Kõik minu särjad lähevad pausile. Ma ei ütle, et ma lõpetan neid tegema, aga nemad kõik lähevad pausile. Ma tahtsin uue särje teha. Jah, nüüd te ütlete. Aga Citrun, sa ju teed nii palju särje juba ja sa ikka veel... Ja nüüd teed veel ühe, mis sul viga on? Ja ma tean, et ma teen juba väga palju särje ja ma pean lõpetama ära. Näiteks minu elus oli juba 6 episood ja see polnud ikka väga fokuseeri üldse. Okei, nüüd fokuseeri. Ja miks? Ma teen veel ühe, kuna mul on juba nii palju. Lihtsalt, et ma ei saa lõpetada teha koolisärid. Lihtsalt nii head. Kui ma tulen nimedega välja, see tuleb raske. Sest nii, kui ma näiteks ütleksin metslane, see on juba olemas ju. Tema teil pestegi näiteks. See polegi tema maskott. Nojah. Aga ma ei tea, kes siis saab maskotiks praegu, seks on see, aga ma teen rohkem rääkimisvideoid koos sellega, okei siis? Ma teen nendega kas või siis fanmail või siis jah. Aga fanmaile tuleakse mulle rohkem ingliskeeles, nagu võibolla homme ma teen unboxingi ja... Koos LPS-sedega. Ja ma tegin nalja LPS-sele. Ma ei tea, kui isegi teda. Aga ta vist võib-olla on Eestist. Vähemalt mingid YouTuberid on Eestist. Ja sina arvasid, mina olin ainuke YouTuber. Ja minge subscribe kanalile Karmen Ellis Martikainer. Jälle ütlen väga pikk nimi. Aga pole midagi teha. Lihtsalt subscribe talle ja siis sa ei pea teda nime kogu aeg sisse panema. Kui sa oled näiteks, ma ei tea, telefoni peal, siis sul on see kogu aeg... Sa vist tead, kus see on. Aga mina olen kogu aeg enda arvuti peal. Jaa, te ütlete praegult, aga sul on ju arvuti... Pole YouTube'iga arvuti peal. On ikka. Ja see on see YouTube kanal, aga üks asi. Mul pole kaamerat. Hihi. Väga naljakas. Isegi kui ma tahaksin kaamerat, mulle ema ei lubaks. Ja ma elan ikka veel ema aknade all.
Ära karju. Jaa, kui ma karjun mõnikord särjedes, pole midagi teha selle pealt. Ema ja isale on ükskõik, kui ma karjun. Jaa, mõnikord. Ja teda, kas tahate teada, millega ma kleepin need asjad siia? Kõik teevad ju seda, no mingi, ma ei tea, sellise... Kuidas seda kutsutakse, mina ei tea. Aga mina võtan sellega. Kõva musta plastiliiniga. Ja kas te tahate teada, kust ma sain neid? Ma sain neid enda õest. Aga ta kinkis neid mulle ja ma panin need kõik arvuti peale, see on mänguarvuti. Ma sain selle, kui ma olin alles 4 aastane. Ja siis, jah, kõik särjed lähevad pausile. Ja mina pole midagi sellega teha. Kui tahad rohkem särjesi, kommenteeri. Ja ma küsisin teid Amino pealt, kui ma ei öelnud seda veel. LPS Amino, selline äpp on olemas. Ma olen vist seda juba öelnud. Ja seal peal... kas sa võid mitte mind vahida? Jah, LPS Teemant on kõige parem Eesti Youtuber, ta on nagu Teemant, ta peaks juba olema. Ta peaks juba olema, siis tal peaks juba olema Teemant. Play button, aga pole ikka veel. Nagu mina arvan, sest ma pole näinud. Jah, ma olen üks sinust tellijatest Teemant LPS. Vaata mu videoid, palun, ma olen nii suur. LPS Lemon. Ja siis see oli kõik tänaseks videoks ja tšauki! Tahad rohkem videot vaadata, subscribe'i. Kui meeldis video, like'i. Tšau, sidrunid!